Sian, llongyfarchiadau fawr yr ennill tlws y cerddor. Sy'n dim o do i fod ar y llwyfan o ddo. Ni wedi gweld chdig o luniau o bodio fyny. Fist humping, edrych yn hapus iawn. Ie, ddim sbio'n ôl wan, mae'n fatha bod o ddim wedi digwydd, sgwyd fel, mae'n digwydd mor sydyn, ac allai fi'n gwybod ers dipyn fe wedi curo, a lo sy'n braf cael deud wrth pawb bod nathlu go iawn. Wrth gwrs, da ni'n nabod chdi fel frontman Candelas, ond y gwaith yma i'r tlws y cerddor, cyfansoddiadau ar gyfer sioe cerdd ydyn nhw. Ti'n gwneud dipyn o waith efo sioe cerdd, felly a mae hwnna'n faes ti'n cymryd dipyn o fwynhad yn hefyd. Ynddi, swn i fel. Ie, dwi'n meddwl, mae unrhyw fath o gyfansoddi mewn ffordd. Na Candelas, dim rhif diddordeb i, yn amlwg, ond dwi'n wedi orffen gradd mis Medi, a wedyn fydda i angen chwilio am waith, felly fel am mwyaf gyfansoddi ti'n neud, gored i pob peth. Sôn ni chdi bach am yr cyfansoddiadau ar gyfer tlws y cerddor yma a'r syniad ôl y sioe gerdd yna. Wel, ti'n gorfod wneud 2 unawd ac 1 can chorus, ie. A dyn, nes i just chwilio am syniadau i wneud sioe cerdd, a ti'n gwybod, nes i gofio am y chwedl Gwion Bach. Sy'n stori mor animated mewn ffordd, o'n i'n meddwl, so hwnna'n briliant i wneud sioe. Felly eisiau ati i wneud hynny, ie. Sgwennu 2 can amdan chwedl Gwion Bach. Ie, ac rhaid bod o wych dod i Eisteddfod yn Maldwyn fel yna. Bendant, ie. Mae'r Eisteddfod dim ond surreal hyd yn hyn, efo, o'n i'n rhan o'r sioe Gwydion nos Wener, o'n i'n drymu hwnna. A wedyn, o'n i'n gwybod yn amlwg bod hwn ganol wsos, a dyn ni'n gorffen maes B nos Sadwrn, felly byddai'n anodd topio'r Eisteddfod yma, dwi'n meddwl. Mae'n wsos brysur iawn i chdi fel band ac i chdi fel cerddor, felly. Ond dwi'n mwynhau pob eiliad yno, mae'n wych. Noson fawr i gloi yn maes B, felly. Bydd, dwi'n meddwl, bydd hwnna'n noson dda.